Ku lueel ɣa, ku ŋa kɔc cäk wïc tɛ̈n? Ku raan lueel ɛn akï. Ku lueel ai, tiŋdiɛ̈n, ku ɛn ëbën, ku atem walaŋ tuic. Ku raan lek apath. Kërɛɛc thïn yïn wä, ɛn cï guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c. Yïn, wut ɣaac cɔl alip. Ke yen kïth kadhiëc, kek bɛ̈i, bï wek tök. Lueel aa, mïth acak muɔl cak yen tɔ̈. Baai cï nhom bï lɛ̈k wulke, ka tëm wek baai tɛ̈n. Ka, ka. Ye ŋö kënë? Ku raan le, la wä, la duk röt ë puɔ̈u. Ɛn, wa ba dhiɛŋ tääm. Kërɛɛc thïn, ke riäi kïn, yen ë jɔt raan tök, ku raan tɔŋ geer yïn. Ke yen ë ŋa bï kaŋ lɔ? An ba kaŋ tääm. Kam tik ku yïn. Akɔc thiaak. Ku lueel tääm tik kan, ba jal looi. Wärkë, jɔl an tik tääm. Döŋ piny path ye nhom tim. Jɔl woi. Jɔl an tik geer naŋ ka cï ɣet wälɔŋ tui. Ye riäi yen mac. Ku tïŋ en ke ke tɔ̈i, tïŋ en ke ɣɔ̈th, en jɔt bei, leku tɛ̈ɛ̈u ɣer, ben en bɛ̈n bï en ke tik, en ben dɔm kök, ku thel lɔŋ tïc. Ënaŋ ɣet agɔ̈r nhom këlä, ku wit tön thïn, ku wit, ë kɛc ke cït ke gɔ̈k kɛcda, kɛcda, ei, ei, ca lo këdë mën, ye, ye ku lɔm cïk, ye, ye, wa ma thïn abɔ̈k, ayi, wa ma thɔl, ye, ye, aguec ŋa ka, ye, ye, aguec dol, aguec dol, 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 ye, ye, aguec, ye, wala ku lu ye tiam, ye, aguec, aguec dol, ye, ye, dol, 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 dol. Jɔŋ cɔl Adul, en cɔl an ma pir Adul ma. En nyuɔ̈th week. Ke en, aye jɔk cök, ala. Aye, ba rial cït pur aguk. Nyuɔ̈th ɛn wa yal cuɔŋ duɔk yal akok mi jak. Ake wa yal akok mi jak cï bäny mi rir juaac. Ye kɔ̈k guaŋ, ku kɔ̈k kaac, mi nhial Marial lɔ̈k loi. Marial lɔ̈k jɔ loi mi riet dïït. Cia yen bäny wa yal akok mi jak. Marial cït pur aguk. Marial acït pur aguk. Juɔŋ kït wa yal akuk ei. Ake wa yal akuk piliɛl mɛn jaŋ. Ku ka ye yiëë, mɛn akɔn ke lɔ la ni duɔm piny. Wa yal cuɔŋ duɔk yal akuk mi jak. En wei en mi riet cï ka bɛ̈t. Wa yal akok cï bäny mi riet juaac. Ye kɔ̈k guaŋ, ku guɔ kaac, mi nhial Marial lɔ̈k loi. Marial luk jɔ loi mi riet dïït. Yen cia yen bäny wa yal akok mi jak. Marial cït pur aguk. Marial acït pur aguk, nyuɔ̈th ɛn yal cuɔŋ duɔk yal akok mi jak. Wa yal akok mi jak cï bäny mi riet juaac. Ye kɔ̈k guaŋ, ku kɔ̈k kaac, mi nhial Marial lɔ̈k loi. Marial lok jɔ loi mi riet dïït. Yen cia yen bäny wa yal akok mi jak. Marial cït pur aguk. Marial acït pur aguk. Ajuɔŋ kït wa yal akuk ei. Ake wa yal akuk piliɛl mɛn jaŋ. Ku ka ye yiëë, mɛn akɔn ke lɔ la ni duɔm piny. Wa yal cuɔŋ duɔk yal akok mi jak. En wei en mi riet cï ka bɛ̈t. Wa yal akok cï bäny mi riet juaac. Ake yɔm Marial kut, ake yɔm Marial keer. Acia yen bäny wa yal akok mi jak. Marial cït pur aguk. Marial acït pur aguk. Ajuɔŋ kït wa yal akuk ei. Wën ë kït wa yal akuk ei. Agur piny akït wa yal akuk ei. Ake wa yal akuk piliɛl mɛn jaŋ. Wa ye yiëë, mɛn akɔn ke lɔ la ni duɔm piny. Wa yal cuɔŋ duɔk yal akok mi jak. En wei en mi riet cï ka bɛ̈t. Kuɛn cï duany ɛn cït nyibol. Ɛn cï duany ɛn cït Nyibol. An cït Nyibol ayï mrɔl yï raan kɔm wai, ba thoŋ wai yuk cï la duɛt duɛt, cä la yök piny duɛt duɛt. Acït acï riak dhuɔ̈k cɛn, ba mac ɣadiu, dhɛŋ buc kek thon abak. Ku na ɣɛn abɔc kek thon abak. Tëŋ wäär ɛn yɔɔk yïn bär kuɔl apɛi, yïn adhɛŋ me guadït. Ba dït jal a piŋ, ma jal a piŋ Mathian, ɛn adhɛŋ me guadït cïn puɔ̈u dhɔk. Ake kën ë raan ŋuɛ̈n ke ŋuɔ̈t cä dhöŋ wal, ba ya dït kë luɔi ɛn, ke ɣɛn yɔ̈ɔ̈k la bï kën, na la gam tuɔc, ke yɔ̈ɔ̈k ɛn ë gom wal. Awä na la gam tuɔc, ke yɔ̈ɔ̈k ɛn ë gom wal. Awä na la gam tuɔc, ke yɔ̈ɔ̈k ɛn gom wal. Wïc ɣɛn yɔ̈ɔ̈k yïn bär kuɔl pɛi, yïn adhɛŋ me guadït. Ba dït jal a piŋ, ma jal a piŋ Mathian, ɛn adhɛŋ me guadït cïn puɔ̈u dhɔk. An cïn mony tik puc wɛ̈ɛ̈r, ku ye tik yɔ̈ɔ̈k ku ka nyuth meth. Tik puɔc bak, ku ye tik yɔ̈ɔ̈k ku ka nyuth meth. Ake tik puc wɛ̈ɛ̈r, ku ye tik yɔ̈ɔ̈k ku ka nyuth meth. Tik puc bak, ku ye tik yɔ̈ɔ̈k ku ka nyuth meth. Na wën jɔl jiël tik gam, jɔl tik thiëc, ku na wën cïn puc cak maar ke läŋ, ë ŋa wën met ɣath panɛden? Ë ŋa wën met yen maam ënö yɛn cï ben lɔ ba ye mec? Ku gɔ̈pic ku luel na ɣɛn naan ë meth, cak de ɣath panɛden. Na wën nhiak, ke lony dhul yek yen. Ai, ke jal ke na wën lëk yït baai thok, ye wadït pathuɔ̈t de mac baai. Ake yök mac baai. Ake yök mac baai, cï lë luc wïïr cï lë mɛi. Wec yïn naan cï nyaŋ kal. Wec yïn naan cï nyaŋ kal go war pathuɔ̈t de la muɔɔc. Acï muɔɔc miɔɔc ye ɣer jal tɛ̈n ku dɔ̈ŋ mïth kek tɔ̈ɔ̈ŋ ëbën. Ku tik aŋic ku ye lor, aye la ŋic cï lor. Wee jal thiëëc awun mïth. Aman ë bɛ̈ny cï ma bäk kek miɛt ë kuap ëbën. Na wën jɔl piŋ tënëŋ. Na wën jɔl piŋ tënëŋ. Na wën jɔl piŋ tënëŋ, ke yen kë mɛl en dek dek de yen pïu. Ku jɔl kat awur cït wur thil ku kɛ̈ɛ̈u. Ee, wur cït wur thil ku kɛ̈ɛ̈u, ku dï yen puɔc apɛk kärɛc jɔu. Döŋ dol liel meth, lok jarol ë raan däŋ, tɔ̈k thɔ̈r bak, ku ye tik yɔ̈ɔ̈k wany meth. Ake tik puc wɛ̈ɛ̈r, ku ye tik yɔ̈ɔ̈k wany meth. Tik puc bak, ku ye tik yɔ̈ɔ̈k wany meth. Awën jɔl jiël tik gam, jɔl tik thiëc, ku na wën cïn puc cak maar ke läŋ, ŋa meth ɣath panɛden? Ee ŋa meth yen maam ënö yɛn cï ben lɔ ba ye mec? Ku gɔ̈pic ku luel na ɣɛn naan ë meth, cak de ɣath panɛden. Awën nhiak ke lony dhol kek yen. Ee, ke jal ke na wën lëk yït baai thok, ye wadït pathuɔ̈t de mac baai. Ake yök mac baai jal loc wïïr cï lë mɛi, ku cï naan cï nyaŋ kal. Ake yï raan cï nyaŋ kal go war pathuɔ̈t de la muɔɔc. Ake yï muɔɔc miɔɔc ye ɣer jal tɛ̈n ku dɔ̈ŋ mïth kek tɔ̈ɔ̈ŋ ëbën, go tik aŋic ku ye lor. Ma per yal akɔŋ kuɔl ë piny gut cut ye thiëk ku diɛt amal. Dhɔŋ ajuɔ̈t ye piŋ piny thok bën cï man ajuɛɛr. Tuɔt bï man aluel cuɔt thok mën dhia cua mën ë raan thiin ë maguɔŋ. Ke cuɔt thok ambï wur cak ameth yup ma. Aya thur nya rɔŋ. Ɛn ke kaŋ thur nya dït ë thïn yup puɔ̈u bɔ̈ mën waŋ alik. Aya thur rial thiin le miit ɣɔu cït ɣöc tɔŋ ɣöt. Tuɔt nyan cï thuën ë keny keny cï duɔ̈ŋ raan. Ma pɛ̈c dï toc guan toc. Dhɛ̈ŋ ke piɛr cɔr cï dhiëŋ cï wun thou. Ɛn ke tik kaŋ luel ke man ë wun tiek tiak tök mën ma piŋ kɛu. Aya thur nyan malual. Thur rial ku rial. Thur rial ku rial. Akek ajal bɛ̈n nyuɔ̈th wek. Ba ke deet. Ee kaŋ jɔk cök. Wu raan de Radul, cɔl Kuɔc, kun nyan kai, yen wakken cï nyuɔɔth, ka bɛ̈n nyuɔ̈th wek tɛ̈n bäk ke piŋ. Aye, ɣɛn cï dït ɣöö ye meth, go raan cath dhil yic jal lueel aya meth, ku ɣɛn cï dït ruɛny.